Nyob zoo rau peb ib tsoom kwv tij phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tug nyob thoob qab ntuj. Zoo siab uas hnub no kuv tau rov qab tuaj ntsib nej rau saum lub ntuj YouTube no dua. Vam thiab cia siab tias nej sawv daws tseem ntsib kev noj qab nyob zoo thiab. Nyob rau ntawm kuv tus kheej los kuj tseem noj qab nyob zoo ib yam li qub. Yog li ntawd kuv qhia rau nej sawv daws hais tias hnub no kuv tuaj rau saum YouTube no, yog kuv yuav tuaj nyeem ib tsab ntawv uas muaj ib tug phooj ywg, nws sau tau ib tsab ntawv tuaj rau kuv. Nws muaj lub npe hais tias Phaiv Lees. Yog li ntawd kuv ntseeg tias nws nyob sab Thaib teb. Nws tus email yog sau li no hais tias toog.o3y los yog yos yeeb nyob tom qab. Yog li ntawd, kuv yuav los mus nyeem tsab ntawv no rau peb mloog. Kuv yog tus muaj lub npe hais tias Kev Cai Muaj Tseeb. Yog li ntawd caw nej los koom rau kuv daim video no thaum pib kom mus txog thaum xaus, es nej thiaj paub hais tias daim ntawv no yog sau hais txog dab tsi, thiab kuv yuav los txhais daim ntawv no rau peb sawv daws tau mloog, kom peb thiaj li kawm tau tej yam uas nyob rau hauv daim ntawv no coj los pab kho peb lub hlwb kom peb ho ntse me ntsis tuaj na. Yog li ntawd kuv yuav los nyeem tsab ntawv no txuas ntxiv. Mas tsab ntawv no nws hais li no hais tias, sis loob mas tsis yog Nkauj Ntxawm hais xwb, tab sis yog Hauj Sam yog tus hais. Xyoo 2005 ntawd, nom tswv Nplog mus kom nom tswv Suav pab Nplog tua Hmoob no. Yog li ntawd lawv thiaj ua ib lub koob tsheej thiab hu Hauj Sam tuaj koom. Lawv thiaj nug Hauj Sam tias mus tua Hmoob puas zoo? Hauj Sam hais tias tsis zoo, vim Hmoob tus vaj nqes xyoo 2000 lawm thiab nqes rau Meskas teb lawm. Yog leej tua Hmoob cov zoo ces leej yuav puas tsuaj no? Mas mab sua paub tas lawm, tab sis Hmoob tsis paub txog ib qho me me li. Hmoob tseem tawm tsam heev kawg nkaus li. Cov yuav tuag ua ntej yog sawv los tawm tsam ntawd ntag nawb. Ok, kuv twb nyeem tsab ntawv no tag lawm. Tsab ntawv no mas tus sau no, nws sau tsis tag ces kuv nyeem daig nrhoj daig nrheev xwb, nyeem tau tsis npliag na. Es nej mam li mus nyeem ntxiv thiab, kuv muab tso rau ntawm no nej nyeem thiab seb puas yog li kuv nyeem ntawd na. Mas tus neeg uas sau tsab ntawv no rau kuv, nws sau hais txog Ntxawm Vwj thiab Ntxawm Vwj tus tub Sis Loob. Mas hais ntawm no mas hais tias Sis Loob mas tsis yog Ntxawm Vwj hais xwb, tiam sis yog Hauj Sam hais thiab no mas. Ces xyoo 2005 ntawd mas nom tswv Nplog mus cuag nom tswv Suav, kom Suav pab Nplog mus tua Hmoob. Yog li ntawd lawv thiaj ua ib lub koob tsheej, lawv hu tau Hauj Sam tuaj. Ces lawv nug Hauj Sam hais tias yog Nplog thiab Suav mus tua Hmoob os puas zoo? Hauj Sam hais tias mus tua Hmoob mas tsis zoo, rau qhov Hmoob tus vaj twb nqis los rau teb chaws Amelikas lawm, mas yog leej twg mus tua Hmoob mas lawv yuav puas tsuaj. Yog li ntawd, tus uas sau tsab ntawv no rau kuv, nws hais tias qhov Nplog mus yaum Suav tuaj mus tua Hmoob mas yog xyoo 2005 no na. Thiab Hauj Sam qhia hais tias xyoo 2000 xwb mas Hmoob tus vaj twb nqis los rau Amelikas teb lawm. Yog ntawd kuv hais rau Ntxawm Vwj nco rau nej pab pawg na. Nej twb hais tias koj tus kheej ko kiag los koj yog Yexus ntag, ho koj tus tub kiag los twb yog Vajtswv ntag. Yog vim li cas nej ho tseem mus ntseeg Hauj Sam xwb? Hauj Sam puas yog Vajtswv mas? Hauj Sam yog neeg ib yam li nej thiab peb xwb. Hauj Sam tsuas yog dab qhia li cas rau Hauj Sam ces Hauj Sam paub li ntawd thiab xwb. Hauj Sam tsis paub tshaj qhov ntawd rau tod. Yog li ntawd txhais tau hais tias koj tus tub ntawd tsis yog Vajtswv. Koj tus tub ntawd tsis yog Yexus li thiab. Koj los tsis yog Yexus. Ntxoov Pov Xyooj los tsis yog Yexus. Nej yog dab cov tub teg tub taw uas dab siv nej cuab pob tawb kom ib txhia Hmoob no nkag rau dab lub pob tawb, es nej yuav coj lawv tej ntsuj plig mus rau dab lub ntuj xwb. Yog li ntawd, tej yam no tsis muaj leej twg yuav ntseeg, tsuas yog cov tib neeg es ruam tshaj nej, hlwb qau tshaj nej, puas hlwb tshaj nej, thiaj li ntseeg nej xwb na, thiaj tsis to taub nej cov lus, es thiaj li ntseeg nej xwb. Ho cov tib neeg uas ntse thiab cov tib neeg uas tshawb fawb txog sab ntsuj plig, thiab tshawb fawb txog sab nqaij daim tawv, thiab tshawb fawb txog dab thiab tshawb fawb txog Vajtswv, cov tib neeg no tsis ntseeg nej cov lus ib los li. Vim hais tias Vajtswv txoj lus twb hais tiav tag tej uas yuav tshwm sim uas nej los ua koj nyob rau hauv Vajtswv txoj lus lawm. Yog li ntawd, peb mus nyeem Vajtswv txoj lus, peb twb paub cov ko tag nyob hauv Vajtswv txoj lus lawm. Ces peb paub hais tias nej yog cov uas Vajtswv hais tias yuav tshwm sim los dag neeg ntiaj teb, yuav los ua Yexus cuav, los ntxias kom neeg yuam kev, thiab ntxias kom cov ntseeg uas tsis paub txoj kev cai ntseeg no yuam kev xwb. Yog li ntawd, peb yuav ua li cas ntseeg nej? Tsis tas li ntawd xwb, ua cas peb ho tsis paub hais tias Nplog mus yaum Suav tuaj koom nrog Nplog mus tua Hmoob, thiab lawv ho ua ib lub koob tsheej no es hu Hauj Sam tuaj es nug Hauj Sam na? Cas peb tsis paub txog qhov no? Es yog vim li cas koj ho paub? Es yuav mus tua Hmoob no yuav mus tua Hmoob nyob rau qhov twg? Yuav mus tua Hmoob Cob Fab los? Thaum ntawd Hmoob Cob Fab twb los tag lawm. Ho yog yuav mus tua Hmoob Nplog los? Los yog yuav mus tua Hmoob Nyab Laj los? Los yog yuav mus tua Hmoob Suav los? Los yog yuav tuaj tua Hmoob Meskas los? Los yog li cas? Koj sim piav seb ua cas koj tsis piav kom meej meej hais tias yuav mus tua Hmoob no, mus tua nyob rau qhov twg na, mus tua nyob rau lub zos twg na, mus tua nyob rau lub teb chaws twg na? Koj qhia kom meej me ntsis peb thiaj paub mas. Thiab koj hais li no no, Suav thiab Nplog puas yuav lees hais tias lawv tau koom tes es lawv yuav mus tua Hmoob no? Tsis tas li ntawd xwb, koj hais tias Hauj Sam hais tias Hmoob tus vaj yug los rau sab Meskas teb lawm. Yog li ntawd, tus Hauj Sam twg kiag yog tus uas hais li ntawd, thiab lawv ua lub koob tsheej, lawv hu Hauj Sam tuaj no yog nyob rau lub zos twg, nyob rau qhov chaw twg, nyob rau lub xeev twg, nyob rau Suav teb lossis nyob rau Nplog teb? Ua cas koj tsis qhia? Muab kom tau cov ntaub ntawv ntawd kom meej meej mas. Es hais nyuag tsis ciaj tsis tuag, hais nyuag tsis muaj hauv paus hauv ntsis li no xwb, leej twg yuav ua li cas ntseeg koj? Kuv paub tias koj yog ib tug ntseeg Ntxawm Vwj, vim nyob rau sab Thaib teb muaj ib co ntseeg Ntxawm Vwj nyob rau sab Thaib teb thiab. Yog li ntawd, koj yog ib tug ntseeg Ntxawm Vwj koj thiaj hais li ntawd puas yog? Koj qhia tuaj seb, thiab kom muaj ntaub muaj ntawv tuaj mas. Koj sim muab kom tau cov pov thawj uas kuv hais rau koj ntawd tuaj rau peb saib seb puas muaj tseeb li ntawd. Yog li ntawd, koj twb hais tsis muaj hauv paus hauv ntsis, peb hnov tawm ntawm koj lub qhov ncauj tuaj xwb. Es peb yuav ua cas ntseeg tau koj? Puas yog Ntxawm Vwj hais li ntawd rau koj na? Thiab puas yog Ntxoov Pom hais li ntawd rau koj, es koj thiaj li tuaj piav li ntawd? Yog tawm ntawm Ntxoov Pom thiab Ntxawm Vwj nkawd ob lub qhov ncauj tuaj xwb ces tsis muaj qab hau. Es yog koj hnov ntawm nkawd ob lub qhov ncauj tuaj xwb tsis muaj ib qho pov thawj ces nkawd ntag lauj, yog ob tug hauv paus tswv yim dag xev, tsis muaj qab ntxhiab dab tsi. Es koj tus kheej ko tsis tas yuav mus mloog mloog nkawd cov lus nkim sij hawm, yuav pab tsis tau koj dab tsi. Kav tsij mus ntseeg tus Tswv tsim ntuj tsim teb, thiab ntseeg tus Tswv Yexus uas twb los tuag theej peb lub txhoj. Es nim no peb los ntseeg nws, peb twb tsis tau tua aib tua npua mus theej txhoj, tsis tau ua neeb ua yaig lawm, thiab muaj mob muaj nkeeg peb thov Vajtswv pab twb zoo. Muaj dab tsi txom peb, peb thov Vajtswv ntiab xwb, dab twb tawm lawm. Mus ntseeg tus Vajtswv no xwb, yog tus uas yuav muab qab hau rau koj lub neej, thiab koj sab ntsuj plig los yuav dim, yuav tsis tau nrog Ntxwg Nyoog mus rau tom lub ntuj tawg hluav taws kub hnyiab na. Tsis tas li ntawd xwb, koj cov ntawv no koj sau tsis tshua meej pes tsawg. Koj sau hais tias yog leej tua Hmoob cov zoo ces leej yuav puas tsuaj no. Qhov ntawm no yog ib qho koj sau tsis tag. Tej zaum koj sau hais tias yog leej twg tua Hmoob cov zoo ces leej twg yuav puas tsuaj, tab sis koj sau tsis tag ces kuv mam li txhab ntxiv rau. Dhau qhov ntawd mus kuv hais no rau koj, koj hais tias Mab Sua twb paub tag, tiam sis Hmoob tsis paub me me li. Hmoob tseem tawm tsam heev kawg nkaus. Mas kuv hais rau koj na, ua li Mab Sua paub tas no, Mab Sua puas nrog nej pe Sis Loob thiab Ntxawm Vwj nkawd? Ua cas tsis hnov ib qho qhov twg nrov hais txog Sis Loob li? Tsis tas li ntawd, yog hais txog Sis Loob xwb kuj hais txog Sis Loob xwb, tiam sis ua cas tseem mus hais txog Ntxawm Vwj hais tias Ntxawm Vwj yog Yexus lawm thiab? Dhau qhov ntawd tseem mus hais tias Ntxoov Pos yog tus Yexus thaum ub lawm thiab no. Yog li ntawd, kuv hais rau nej na, ua cas yuav txaus luag ua luaj li? Ua cas es nej cov ntawm ko yuav mus ruam dhau qhov ruam li lawm? Ruam ruam tsis muaj chaw ruam li lawm, es yuav mus ntseeg cov tib neeg dag no ua luaj? Lossis yog Ntxawm Vwj thiab Ntxoov Pos nkawd xa nyiaj ntau heev los ntiav nej kom nej dag na, los ntiav nej kom nej los ntseeg nkawd na? Puas yog nej raug ntiav es nej thiaj los ntseeg a? Xws li hais tias ib yam li peb twb tau nyeem ib tsab ntawv raws li hnub i kuv tau nyeem nyob rau daim video uas kuv tso tau ob hnub no los lawm, hais tias Ntxawm Vwj tau xa nyiaj mus rau lawv kom lawv los ntseeg Ntxawm Vwj no. Es puas yog koj raug ntiav ib yam li cov ntawd thiab na tus kwv tij? Koj raug ntiav kom los mus nyob qab tswj hwm ntawm Ntxawm Vwj, thiab kom los nrog lawv dag hais tias Sis Loob no yog Vajtswv, thiab Ntxawm Vwj no yog Yexus tus los yug nim no, thiab Txwj Pos yog tus Yexus uas los yug thaum ub uas lawv muab tua nyob tim lub nroog Yeluxalees no na los? Puas yog nej raug ntiav nyiaj ntau heev es nej thiaj los ua qhov hauj lwm dag no? Yog li ntawd, yog hais tias nej raug ntiav no ces tej zaum nej thiaj li, nej yeej tsis ntseeg tiam sis nej kuj lam los hais tias nej ntseeg tsuas yog nej tau nyiaj. Ho ib qho ntxiv ces yog hais tias nej tsis raug ntiav ces yog nej ruam dhau qhov ruam lawm nej thiaj ntseeg tej zaj tsis muaj qab hau no. Tsis tas li ntawd xwb, kuv rov qab los hais rau ntawm qhov uas koj daim ntawv uas koj sau rau kuv no uas hais txog rau ntawm qhov hais tias Hmoob tus vaj nqis los rau Meskas teb lawm na, es kuv yuav los hais txog qhov hais tias tus vaj no na. Mas yog li ntawd nej puas paub lo lus hais tias tus vaj no yog txhais li cas, thiab Vajtswv no yog txhais li cas? Kuv xav tias tej zaum nej tsis paub na. Ntxawm Vwj los yuav tsis paub, nej los tsis paub. Vim li no nej thiaj hais tias tus vaj no ces txawm yog Vajtswv lawm no na. Luag hais tias tus vaj no mas tsuas yog vaj ntxwv xwb na. Vaj ntxwv huab tais uas kav teb kav chaw, kav ib haiv neeg, kav ib lub teb chaws xwb os. Nws tsis yog hais tias tus vaj no es txawm yuav yog tus Vajtswv uas kav lub ntuj lub ntiaj teb na, es tsim ib puas tsav yam es nws ua tau xob quaj xob ntsoos, ua tau tshav ntuj los nag rau lub ntiaj teb na, es kom nej to taub li ntawd na. Mas tus vaj no tsuas yog tus vaj los kav sab nqaij daim tawv uas tib neeg pom no xwb na, ho tsis yog Vajtswv os. Tiam sis yog vim li cas hauj sam hais tias Hmoob tus vaj twb tshwm sim los rau Mes Kas teb los yog los nqis los rau Mes Kas teb lawm no es nej txawm cia li ntseeg hais tias yog Vajtswv, es nej txawm cia li yuav muab tus nyuag si loob ntawd tsa ua Vajtswv no na. Ces qhov ntawm no yog ib qho li kuv hais rau nej hais tias nej ruam dhau qhov ruam lawm. Ho yog hais tias qhov no yog Ntxawm Vwj yog tus hais no ces Ntxawm Vwj ces tseem ruam tshaj npua lawm na. Es Ntxawm Vwj thiaj li mus ntseeg tej niag lus dag no hais tias Ntxawm Vwj tus tub no es nim yog vaj ntxwv thiab nim yog Vajtswv thiab no na. Es Ntxawm Vwj los nim yog Yexus lawm thiab no na. Mas cov niag tswv yim no mas yog tswv yim quav dev xwb na, cov no mas thiaj tseem tseem yog tswv yim quav dev na. Tsis muaj qab ntxhiab, tsis muaj pab hau, tsis zoo siv, tsis muaj leej twg siv li, tsuas yog nej pab pawg ruam, nej pab pawg quav dev ko nej thiaj li siv cov niag lus quav dev uas tsis muaj leej twg xav ntsia, tsis muaj leej twg xav hnia na. Puas muaj leej twg xav ntsia quav dev na? Tsis muaj leej twg xav ntsia li os. Peb yam neeg heev leej twg pom ces nto qaub ncaug rau xwb na. Yog li ntawd, qhia rau nej hais tias kom nej to taub lo lus vaj ntxwv thiab lo lus Vajtswv no na. Tsis to taub ces mus kawm na, mus tshawb nrhiav na, es kom to taub na, es thiaj li tsis mus ntseeg cov niag lus quav dev no yooj yooj yim na. Es kuv hais li no rau koj na tus kwv tij. Tsis tas li ntawd xwb, kuv hais rau koj na, kuv xav kom koj muab kom tau cov pov thawj uas puag ta kuv hais rau koj ntawd na, uas yog qhia kom tau seb cov Nplog no, cov thawj coj uas yog neeg Nplog no, leej twg pes tsawg leej yog cov mus ntsib cov nom tswv Suav es mus yaum nom tswv Suav tuaj tua Hmoob. Yog li ntawd cov neeg Nplog lossis cov nom tswv Nplog no yog leej twg rau leej twg? Cov nom tswv Suav uas tuaj nrog Nplog koom tes no yog leej twg rau leej twg? Thiab lawv tuaj sib ntsib rau thaj chaw twg, lub zos twg, lub teb chaws twg? Thiab muab kom tau cov hli, cov sij hawm, thiab cov hauj sam uas tuaj nrog lawv sib tham ntawd yog tus twg kiag, npe hu li cas, thiab muaj ntaub muaj ntawv nyob qhov twg teev zias hais tias lawv ntseeg Sis Loob hais tias Sis Loob yog Hmoob tus vaj ntag no, nyob qhov twg no na? Mas muab kom tau na. Peb yeej tos ntsoov hais tias koj yuav muab pov thawj tuaj rau peb ntag na, es hais li ntawd rau koj. Yog li ntawd, kuv los hais li no rau koj xwb na tus kwv tij, thiab nrog rau Ntxawm Vwj, thiab nrog rau pab pawg uas ntseeg li Ntxawm Vwj qhia, thiab caum Ntxawm Vwj, thiab nyob qab tswj hwm ntawm Ntxawm Vwj thiab Ntxoov Pom nkawd yog tus tswj na. Es kuv hais li no rau nej xwb, es muaj dab tsi kuv mam li rov qab los mus hais lus ntxiv rau nej na. Es nyob zoo nej, thiab nyob zoo rau kuv cov phooj ywg nej txhua leej txhua tus thiab. Ua tsaug uas nej los caum kuv thiab na. Ua tsaug rau nej cov tsab ntawv uas nej sau tuaj rau kuv thiab. Muaj qee tus nej sau ntawv tsis meej kuv tsis paub teb nej cov ntawv na. Ho muaj qee tus ces nej sau ntawv, yog nej sau tuaj txob thuam kuv xwb, ces kuv twb teb nej rov qab lawm. Ho ho muaj qee leej qee tus nej sau ntawv tuaj txhawb kuv. Yog li ntawd, tej tug kuv kuj teb nej lawm, tab sis txawm yog tej tug kuv tsis tau teb nej los kuv ua nej tsaug. Es qhia li ntawd rau nej, kuv yeej nyeem nej cov tsab ntawv txhua txhua tug na. Cov uas kuv tsis teb nej rov qab ces yog nej sau ntawv, kuv tsis to taub xyov nej sau nej ua dab tsi li na, vim nej sau ntawv tsis tas ces kuv tsis to taub nej cov lus. Xyov yog nej sau txhawb nqa kuv los xyov yog nej sau mus txhawb nqa Ntxawm Vwj kuv tsis paub, yog li ntawd kuv thiaj tsis paub teb nej cov lus na. Ho cov sau es nej cais nej cov lus meej meej thiab kuv to taub ces kuv yeej teb rau nej. Es yog li ntawd ua nej sawv daws tsaug, txawm yog tus sau li cas los kuv yeej ua nej tsaug na. Es hais li ntawd rau nej xwb, es nyob zoo nej sawv daws, kuv mam ntsib nej rau lwm zaus ntxiv na.